tama atong paramram sa ato ni Attorney MJ no na identity theft. Kaya nga ni ako mga kabuinan, nyo sa daal daw, nag-post ako sa akin na personal Facebook account ha. Taag ko nag-i-attempt mga kabuinan na pikiin nyo sa akin na account ha. Yung nga mina informasyon ko, pinag-i-attempt niya. Kaya lang pinag-flag pinag-red flag yan niya Facebook. Adi kayang account ko mga kabuinan, verified account. Ayan ha. Kin makikita ninyo ako checkmark, blue checkmark. Diyan basta mahak. Ta pinagi-alerto kinagko niya nagiareg yung pangaran, yung retrato pinagigamit, di niya to makukukuta naka checkmark ading sa inyong abang lingkod. Ana makalag sabot mga kabuinan, ta na ginibo niyang retrato adto sa Ting Villadares fake account na pigibo niya, yung retrato ni makalag yung buot ko, yung retrato ni Coco Martin. Ta subang man akong sa daparigo sa pag-abot sa kagwapuan kay Coco Martin. Kinayaan sabi man niyo sa akin na again baka nga dada si Martin Marfil. Sige magpunagin ang mga kabuinan niya ding sa ato na topic ta maamayon kitang na magiluwason na mipuntahan sa barangay. Okay. Nagipatanid sa publiko mga ipatngod ana Department of Education. Oh, good morning kay Nicole Goodis. Ayan. Ana DepEd aga na Commission on Higher Education o ading CHED na hindi madara o mainganyar ana publiko sa mga nagi-opresir ning scholarship ag cash incentives sa mga estudyante sa social media. Sigun sa DepEd, ading nasabi ng fake na Facebook post na nagi-opresir ning scholarship, educational assistance ag kuman DepEd logo ag retrato ni Vice President ag Education Secretary Sara Duterte. Ni paragato talaga ding urong ko. Ading nasabit ng fake scholarship package mga ipatngod, nagikuriyat adi sa social media na subuot ang nakatuyuhan mang iskam ning mga tao sigun sa DepEd. Nagiparumrum ana DepEd aga na CHED sa publiko na maging alerto ag vigilante kontra didi sa nasabi ng misinformation o mga kaputnayan ag hindi maniwala basta-basta magtuod sa nakuno si kamo mga ading publiko sa opisyal na social media pages nira para sa mga anunsyo ag iba pang programa mananungod sa scholarship, grant o ading educational assistance. Ana nasabi ng social media post nagi-opresir ning asistensya pinansyal sa mga estudyante sa elementarya 5,000 de pesos, sa high school 7,000 de pesos, ag sa kolehiyo dangan vocational courses nagikantidad ning 10,000 de pesos ana pinagi-opresir. Ana makangalas didi mga ipatngod, tausad sa ng requirement tapi ayat magsumitir sana ning school ID. Sigun man kay CHED Chair Prospero de Vera III, pinag-flag naman nira arig na itong nangyari sa akin pinag-flag naman nira ang mga Facebook post na nagi-opresir ning cash assistance sa mga graduating students poon elementarya hasta kolehiyo. Okay. Ana basic education level poon elementarya ag high school nasa irarom niya na supervision niya na DepEd. Ayan ranggan ninyo. Mantang ana tertiary kuno tertiary education sa supervision man niya na CHED. Ayan. Yung mga college sa di mga kabuinan. Sigun pa kidibera, eda pa man opisyal na anunsyo sa pagsumitir ning tertiary subsidy application para sa paabuto na academic year 2024-2025. Ayan malinaw di mga kabuinan di magparatuod-tuod. Lalong-lalo na yung mga magigraduara ning senior high school. Na agko dyan mga nagikuryat sa social media na pwede na kuno mag-apply sa CHED nya itong pibaanong educational assistance ag scholarship program. Da pa kuno mga kabuinan ipipaluwas ana CHED ning anunsyo. Ayan. Nagpatanid man si De Vera sa publiko na maglikay i-verify na ang impormasyon agpundon o ibitaran ang transaksyon sa mga grupo o individual
na nagisagin-sagin na ipirepresentar ni Rana Ched ag ana Unifast ha. Adi po mga kabuinan ading Unifast ana gustong sabihin niya di United Student Financial Assistance System for Tertiary Education. Ako po adi application mga kabuinan ha, maski sa social media agwa di application. Madi po ana tunay ha, madi po ana tunay na nagipaabot ning informasyon, anunsyo kin pwede nang mag-apply kamo sa scholarship grant o ading educational assistance. Bueno mga kabuinan, sa ari ana catch nya ding modus operandi ag nya ding scam. Adto tabi mga ipatngod sa ID o ading identification information na nakapalog sa ID. Sigun sa fake account mga kabuinan, uda ibang requirements kindi ID. Kaya makangalas no, magngangalas ikatay nga. So, ana target nira mga kabuinan isin ninyo kinuno? Ana target niya ding mga tarantadong adi, yu sa imong impormasyon, personal na impormasyon. Takin makuko na nira sa imong personal na datos o impormasyon, madali na nirang masusog sa imong financial na account. Aragbaga niya na GCash, bank accounts, PayPal, etc. etc. Ag kinuno pa man na payment platform na kamo. Ano ba ano po niya di mga kabuinan? Identity theft. Ayan pangungunas niya na sa imong personal na impormasyon o datos. Gagamitan niyo sa imong datos tanganing magpostura na iya. Ayan marikin verified kamo kinbuko kadakil-dakil na niya di mga ipatngod na nabiktima. Buko sana sa nasyon, sa interong kinaban, lalong-lalo na didisa sa tinabanwaan na buhi. Pag makukuna ana sa inyong ID, ana sunod na ayaten amo ana impormasyon ninyo sa GCash. Ayan, muadi na tangaya itatao sana sa imo yung kantidad na nagirepresentar nyo sa inyong educational assistance. Ayan. So nakukuna yung OTP, one-time PIN. Nakukuna nga mina pati informasyon mo. Pag mata mo, nasuripot na yung luog niya sa imong GCash. Dahil kami niya di maginibo mga kabuinan kindi mag-uwangag ag mag-alimpasay. Ayan. Sana gan. Okay. Adi kayang mga scammer, mga ipatngod, mga nagiadal man na di, nagiplano, agwa di mga sistema man, kadakil niya di mga eksperto man sa IT, information technology, sa computer. Mga hacker, kaiba niya di, organisado di mga kabuinan. Ag pinagiadala nira, nagigibo sira ning modus o SOP, kin pauno makakukuning mga biktima. Usad pa nga niyan mga kabuinan, agungaya processing fee. Magtao nga kamong sanggato sa bagading yang account o GCash. And then, kin ngaya sang ribu na budol, sa manang gatos na sana, di piraan mga kabuinan. Pinagiusipan tadi, di intirong nasyon. Baga man sana di sa buhi. So, kin sa daal daw, nakakabudol ning sang ribong individual, pira pala naan mga kabuinan sa sanggatos. So, pinagisabyan nira na mga pinagisabayan nira mga kabuinan. Agusiralista niya mga piyesta, mga okasyon sa entirong Pilipinas. Hindi para magsyarong, hindi mambudol. Araguan mga kabuinan, madali ng tarapusan ng eskwela. At target nirang biktima yung mga gurang, ag yung mga estudyante. Ang mga estudyante baganguan, aguman na GCash account. Yung mga siyempre, nagianap ng mga scholarship nga na school year 2024-2025. Si Simon Baya, mga ipatngod ana hindi mainganyar. Nya na 5,000, 7,000 ag 10,000. Si Simon Baya, di gusto niyan. Urog na sa panahon nga na grabing pagtios, ag gustoso ng maray ana pagpa-eskwela. Okay. Alagad sa pagmaabot mong makakukuning asistensya, makalibre sa ibang bayadan sa pag-eskwela, ikapayo na darahan. Dakeng bagang perwisyo. Kaduro dakeng perwisyo mga ipatngod. Tapati yung ipinadara sa imo nyo agin mong OFW via GCash, nakukupa niya ding mga linte anadi. Daman sira pakilabot. Pag itinao mo yung sa imong ID, yung information sa ID mo, rematic ang mga ipatngod. Kaya baga sa Buhi Forum, kinago mga nagipost nakapurot ning ID, di ko pitugutan. Kinbaka nga naken i-blurred mo yung mga informasyon.
Yung retrato sana, pero yung mga informasyon nyo, date of birth, ID number, pinagikuan blur daan mga kabuinon, ana ba agkuan api ba anong Data Privacy Act ago niyan batas, dian pwedeng ipublikar. Okay, hanggang sa eda ning permiso, dawa pa ago permiso na kag sa diri dian pwede mga kabuinon ta personal, anong nga niya di personal information, ago niyan pi ba ano confidential. So ana GCash niya naglob amo tampok na payment application sa Pilipinas. Dawa di sa buhi, kaya uminabot na sa ekstremo, na na-scam na kamo, mo di na problema. Maski solicitation mga kabuinan, bayad GCash ng uwan. So, sa madaling sabi, ading GCash among pinakabantog na payment system. Ano ba ano yan? Cashless payment. Di na kaipuan ng sintabo. Ipitransfer na sana, hindi bayad na ka sa unuman na bayadan. So, kin ka mo na biktima mga kabuinan via GCash, insigida, madiagigibo ninyo, insigida i-report tulos adi sa GCash. Hindi na kamo mag-report sa pulis o sa NBI, sa GCash na tanganing ma-hold tulos yu sa imong sintabo habang hindi pa na withdraw. Kin ma-withdraw man, talagang pag na-report mo sa GCash, agkuan pattern o trace makukukuniraan kin sa aring tindahan pinag-withdraw. So agunaan ko mga kabuinan, naka-flag na anya na GCash. So pagkatapos mong i-report sa GCash, punta tulos ka sa buhi police o sa PNP tanganing ipablatter. Mag-ayat ika ning kopya nyo blatter report, dangan isend mo sa GCash. Okay, pauno mga kabuinan, pauno agking kisay dapat mag-report sa GCash. Oda iba ipatngod, oda iba kindi ana GCash Academy sa paagi ni Manay GG. Ako niya di platform mga kabuinan, i-download ninyo pagkatapos niya ding sa ato na live stream ading GCash. Okay mga kabuinan, so nganta ding video tanganing matawan kamo ning magkakanigong instruction. Make it official. Report a scam. Time for GCash Academy. Your place for everything GCash. Victim ka ba ng swindling or phishing? Naku! May nakita ka bang fake site or fake seller? I-report kay Gigi. Meet Gigi. Siya ang tutulong sa iyo para mas mabilis ang usad ng report mo. Mga problemang gaya nito. Kay Gigi, ipaalam mo. Step 1. Go to help.gcash.com and tap Chat with Gigi. Step 2. Click I want to report a scam. Step 3. Piliin ang type of scam na nangyari. Step 4. Provide additional details gaya ng links at screenshots. Sundin ang iba pang instructions. Step 5. Wait for an update on the takedown within 24 to 48 hours. Kaya mga ka-GCash, tandaan, report agad. At kay Gigi dapat. G-Coach Patrice here. Now you know. Got to go. Till our next topic. Follow #GCash Academy to learn more.